Oh, shegbe, shegbe, my people, my people. Make una come, make una come hear tori. Nobody is perfect for this life wey we dey so. Nobody is perfect. Believe me, na see as I just dey now, I just say make I run kitikiti. I dey my bed, dey relax. Now I hear this ogbonge tori, now I just run stand up. Kiti, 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 kiti. Now I say make I come give una this ogbonge matter. Nobody is perfect, oh. When I mean nobody, nobody is perfect. But some people too do. Some people too do, oh. Some people too do, my people. You see the case of this Yul Edochie and Judy Austin, oh, na only God know when this matter want to end. Na only God know when this matter want take quench. Nobody is perfect, as I talk, but some people too do. Some people too do. Too much of everything, my people, is bad. What has Queen May done to these people? Wetin Queen May do them? When e be say these people no want, like, they don't just want to let go of that woman. They don't want to let go of Queen May. And na wetin make am God go deal with them, na be that. The reason why God go deal with Yul Edochie and Judy Austin, na im be that. Let go of Queen May. Let go of her. We know nobody is perfect. Women Nation are not saying that Queen May is the best wife so far for Yul Edochie. Women Nation, we no talk say e no get one day wey Queen May take wrong her husband, Yul Edochie, when dem dey as husband and wife. But for wetin Yul Edochie do, the way you treated that woman, the way you turned that woman to nothing. Hey, God. My people, na only God na im go judge them. Na only God na im go judge them. Yes. Only God. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on the time you are going to come across this video. This is your daughter, your friend, your sister. Jen Gist, this is my new face. This is my real face. Yes, so I decided to be coming out with my real face these days because too much of everything is bad. Too much of everything is bad. When you want do something, do am je, je, je. Not too do am. But you see some people, some people too do. Some people too do. Some people too do. Yul Edochie no see something do Queen May. Yul Edochie come call Daniela. They said Daniela never wanted to pick his call. He was calling and sending message. Believe it, guys, those children are hurt. Hi! They are hurt by their father. What their father did to them, they are hurt. When I mean hurt, they are serious, like truly hurt. I wish they did not lost their brother, Campbell Shuku. I really wish e for still better. E for still better, oh. Na that their brother wey they lost, na im come worsen everything. And as they lost that their brother, their father did not show any concern. He neglected them. Yul Edochie was trying to talk to Daniela today. Yes. He was trying to convince Daniela, telling Daniela that he is not the type of father that the mother is painting him to be. Like, Yul Edochie is now telling Daniela that Queen May is painting him black to the children. Now I say, hey, nothing wey person no go see o. They say nothing wey person never see for this life. He was not trying to tell Daniela that the mother is painting him black to them. Trust Daniela now. Daniela na truly the daughter of the mother. Truly the daughter of the mother na Daniela be. Daniela shouted at him like, they say the way wey Daniela take shout for am. Don't you ever in your life come to tell me anything about my mother, if not because of my mother. You couldn't have any access to me by now. Like, Daniela was not telling the father that if not be Queen May, their mother, Yul Edochie for no dey get access to him. I say, you see? You see? That is why they are always saying it that when children don dey grow, as a parent, be careful what you do in their present. Be careful the way you people quarrel in their present. Be careful what you say. Like, be careful. As a father, be careful how you treat your wife in the presence of your children if dem don grow. And as a wife, be careful. Or, okay, the both side, let me just say the both side, be careful what you do. Be careful how you treat your wife as a man. Be careful how you treat your husband as a woman. Because children no dey forget anything. They dey use am take dey make parable for my tribe. Say, the thing wey they take do pikin, e no dey forget am. Anything wey you do small pikin, when you do pikin, whether the pikin, like, as far as say the pikin don know something. That's why they always advise parents, when you see say your pikin don pass 1 year, be careful what you do. No do vaga for their present. No dey kiss for their present. Not like, be careful, just be careful. Na so e still be for husband and wife. Be careful how you treat your wife. Be careful how you treat your husband in the presence of your children. Because they will never accept you as a father maltreating their mother. And they will never accept you as a mother disrespecting their father. But some parents don't have that sense. Some parents don't have that sense. And it's so painful, so touching. Sometimes I will just see Oyibo life, I will just like am. If it's not working, they will just go peaceful, separate themselves. Instead of them to come and be giving their children torture of things that is not good, just like what Yul Edochie is doing to his children now. Yul Edochie tufiakwa. I pray, may God deliver you from that bottle wey Judy Austin and her family lock you put. In Jesus' name. We still like you. We still like you. You were one of the best actor to us all. But today, one of the best, now we call you. May God have mercy.